Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ke panitia ataupun rakan-rakan nyang na di Skandinavia, di Denmark dan Sweden cit, dan cit rakan-rakan bansa Aceh pat mantong nyang jikalon video nyoe. Lagèe saban tateupeue, bahwasanya uroe nyoe kurang leubeh 23 thôn nyang leupah, kejadian bagi bansa Aceh nyang sangat menyayat até. Peukara nyang ka 23 thôn nyan teutap taingat, pakon, sebab geutanyoe sibagoe ureueng Aceh na tanggong jaweueb peukara ureueng nyang rubah di Krueng Geukueh nyan, di Simpang KKM. Bah tapi ka 23 thôn, peukara nyang teujadi nyan hana jeuet tapeutuwoe, peulom jinoe deungon na teknologi, deungon informasi dan teknologi nyang na bak tanyoe, meunan cit bak rakan-rakan laén. Ata nyan tangui sibagoe keumudahan. Dan peukara nyang hana jeuet tatuwoe nyan pakon, karena geutanyoe na tanggong jaweueb moral. Dalam artian moral karena geutanyoe na tanggong jaweueb. Bah tapi geutanyoe di luwa nanggroe, geutanyoe nyang na bak forum lagèe nyoe, jeuet takheun tanyoe ka merdeka. Tapi pakon cit mantong tapike peukara Aceh, karena lagèe haba bunoe tanyoe na tanggong jaweueb moral. Tanggong jaweueb moral, karena tanyoe leupah geutanyoe keunoe gara-gara salah saboh jih karena na konflik di Aceh. Meunyoe teukeudi hana konflik di Aceh nyan, maka jih mungkin tanyoe hana roh jeuet keunoe. Oleh sebab nyan, lôn kira peukara nyang teujadi 23 thôn leupah nyan, na kheueh peukara nyang hana mungkin tapeutuwoe. Nyan na kheueh peukara hak asasi manusia nyang jipoh rakan geutanyoe, syedara geutanyoe nyang na di Aceh. Peukara nyan bah tapi 23 thôn lôn garis bawahi bahwa bah tapi nyang ka trép, nyan teutap mantong jeuet takheun mantong beurlaku. Sebab pakon? Sebab meunyoe tameurunoe dari negara-negara laén, keujadian-keujadian di konflik di nanggroe laén, ata nyan mantong jeuet update nyan. Mantong jeuet tabeujuang dalam artian karena keadilan nyang dilakée lé korban konflik nyan atau korban dalam keujadian nyan hana meurumpok lom. Terbukti nyan, nyang tapeugah nyoe terbukti karena na impunitas. Impunitas bacut lôn peutrang, impunitas nyan na kheueh kekebalan hukum. Padahai di Indonesia nyan, watée keujadian terbukti soe nyang meulakukan dan pelaku jih ka meusoe, tapi sampai jinoe hana niet untuk dipersekusi. Padahai bukti jeuet takalon deungon video. Bukti bék lé tapeugah deungon testimoni suara lé korban, tapi deungon video langsung deuh takalon. Ya, ata-ata lagée nyan sebenarnya meunyoe Indonesia memang na niet jipeuseuleusoe peukara Aceh ataupun masalah kasus HAM Aceh, nyan meunyoe na niet memang beutôi, awaknyan harus diba keu pengadilan atawa minimal dibi keadilan keu korban daripada Simpang KKM nyang keudroe. Bacut teuk mungkin ureuëng kadang salah muphom peue maksud jih hak asasi manusia nyan. Atawa mungkin ureuëng peugah kan korban nyan ka hana mesti dari pihak Aceh sendiri, mungkin dari pihak TNI keudroe atawa dari aparat keudroe. Bacut nyang lôn teupeue bahwa saji meunyoe rakyat nyang peugah kepada aparat nyan na kheueh mungkin kriminal. Dan nyan memang risiko bagi aparat bukan hanya di Indonesia mantong, tapi di negara lain, seperti di Malaysia dan negara lain. Tapi meunyoe teukeudi saboh aparat bak nanggroe barangkapat mantong, nyan meunyoe ipeugah bak rakyat sipil, terutama bak rakyat sipil, peulom bak aneuk miet, bak ureuëng inong, nyan cukup luar biasa pelanggaran hak asasi manusia. Dan mungkin perbedaan, pat beda jih pelanggaran hak asasi manusia dengan peue meuseujih rakyat nyang peulaku bak saboh aparatus negara. Meunyoe nyan ipeubuet lé rakyat, berarti nyan kriminal. Hana tergolong daripada pelanggaran hak asasi manusia, bah tapi korban cit dari aparat. Jadi lagée haba bunoe, lôn ulang sigoe teuk, nyang ipeugét lé aparatus sebuah negara, barangkapat negara jih. Meunyoe ipeubuet bak ureuëng rakyat, terutama rakyat sipil, peulom nyang hana bersenjata, peulom kepada ureuëng inong dan aneuk miet, nyan sunggoh-sunggoh luar biasa pelanggaran hak asasi manusia. Jadi lagée tateupeue bak korban Simpang KKA nyan, dan terbukti na aneuk miet nyang umu 7 thon. Ya, jadi cukup sayang that kalian. Lôn teuingat that nyan, mantong lôn mantong na di Aceh pada nyan. Thon kejadian nyan. Kemudian bak rakyat sipil nyang kurban nyang hana budé. Meubeda meunyoe teukeudi rakyat sipil nyan na budé, miseue jih nyan ka laén, huköm laén lom. Nyan ka termasuk dalam huköm nyang tapeugah bunoe. Jadi, di takalon kurban rakyat sipil nyang ka reubah bak jalan lagée nyan memang na senjata, tapi kan dengan parang atawa dengan broti begitu, atawa kayèe broti keu bahasa Belanda. Jadi, nyang lôn meucukot nyoe dalam artian mantong peukara hak asasi manusia lom hana tapeugah peukara nyang leubeh nibak nyan. Nyang tapeugah nyoe sesuai dengan bukti, sesuai dengan fakta, dan na saksi, bahkan Komisi Hak Asasi Manusia daripada Indonesia nyang keudroe ka lheueh diinvestigasi. Jadi, meunyoe meubeda, mungkin meunyoe ureuëng Aceh keudroe atawa ureuëng dari elemen laén nyang peugah investigasi, mungkin pihak internasional atau pihak nasional hana that layak. Tapi meunyoe begitu, Komisi Hak Asasi Manusia sendiri nyang peutreun investigasi, termasuk NGO Kontras, Kontras iaitu apa, NGO yang fokus pada HAM, nyan atra nyan ka lheueh dipasoe dalam bukti dan tinggai dieksekusi lé pihak eksekutif, dalam artian pihak Indonesia sendiri, peue keuh item untuk menyelesaikan masalah hak asasi manusia dan salah saboh jih pelanggaran HAM nyan harus diba ke pengadilan HAM. Bisa jadi lewat pengadilan ad hoc atawa mekanisme laén, nyan terserah. Yang penting peue keuh Indonesia nyan na niet untuk diselesaikan perkara simpang KKA nyang ka 23 thon. Bacut tu seumeunét teuk, sagai, jadi lagée haba bunoe, peukara hak asasi manusia hantom pernah na kadaluarsa, hana pernah, dalam artian selama mantong na bukti, selama mantong na saksi, selama mantong na, apa, dokumentasi nyang untuk peukong nyan, nyan mantong jeuet diba ke pengadilan. Dan contoh nyang paling update, nyang paling kong takheun watée masalah Rawa Gede takheun. Nyang padahai leubeh treb daripada masalah simpang KKA. Nyang meunyoe takalon jiôh nibak nyan lom, padahai masalah Rawa Gede nyan, yaitu watée Belanda, awaknyan hana foto, hana video, dan hana dokumentasi selengkap lagée simpang KKA. Ya. Jadi, nyang lôn cakap bahasa jih, atra nyang tahak tuntot nyoe, peue keuh rakyat di Aceh, peue keuh rakyat di luwa nanggroe, diaspora barangkapat mantong na, droeneuh na hak untuk neugogo, neugege peukara nyoe sampoe meraih keadilan. Ya, jadi atra nyang neupeugah nyoe, droeneuh kan ilegal dan dijamin oleh hukum, baik hukum, bahkan hukum Indonesia sendiri. Jadi, droeneuh bék sampai kiban yo atawa kiban pakai nyan, nyan droeneuh terjamin daripada hukum. Termasuk mungkin bisa jadi hukum Indonesia keudroe. Ya. Nyan inti nyang lôn cakap, meunyoe na leubeh dan kureueng jeuet neutamah lé rakan-rakan laén, nyang lôn cakap nyoe secara spontan peue nyang na teuingat di dalam padub uroe nyoe tentang simpang KKA. Göt, terima kasih Teungku Asnawi, ateueh dari droeneuh.